¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video para el canal, otro vlog el día de hoy. Y nada, el día de hoy probaremos este pequeño invento que vi en un reel de Instagram y me pareció bastante curioso. Y en principio fue raro, ya que se supone que en esto puedes hacer una fogata que dure bastante. Y en principio no me pareció raro, ya que se supone que duraría, sí, pero con combustible o con otro tipo de material incendiario que dure tiempo. Pero no, se supone que funciona con simplemente madera y a pesar de ser un recipiente bastante pequeño puede contener la fogata durante bastante tiempo. Y nada, el día de ayer le hice una pequeña prueba pero con madera muy seca y muy pequeña y sí, la verdad es que funciona. Pero el día de hoy la probaremos con leña más húmeda y más grande a ver si puede soportar, ya que en teoría estos agujeros que tienen en el costado servirían para que pase el aire y esto pues un montón de agujeros por la parte inferior para que al momento de sacudirlo pueda caer lo que vendría siendo la ceniza y todos esos residuos para que no se vaya sobrecargando y se apague con el tiempo. Así que nada, el primer intento que lo probé, la verdad funcionaba bastante bien el día de ayer y el día de hoy lo vamos a probar de nuevo, como ya dije, pero con madera más gruesa y no tan seca. Así que si funciona, 10 de 10, y si no, pues ya veremos. Pero en teoría debería funcionar, ya que es simplemente fuego. Y nada, lo vamos a probar y les diré qué tal. Ya ven que es bastante sencillo de hacer, simplemente agujeros en los costados para que pueda pasar el viento y más para que puedan agitarlo y que caigan los residuos. Así que lo vamos a probar esta noche, día de camping, y tal vez hasta cocinemos algo si el fuego es bueno. Cuando estén empezando lo que vendría a ser el fuego, no olviden tirar madera muy pero que muy fina y lo más seca posible para que las pequeñas flamas iniciales puedan encenderlo con más facilidad y así se produzca el fuego más grande, y después proceden a poner la madera un poquito más gruesa para que así dure más tiempo el fuego. Pero primero siempre empezar con la madera más fina, menos gruesa posible y más seca para que las primeras llamas puedan encenderse y mantenerse sin que el viento las apague. Y bueno, gente, al parecer el invento funciona de maravilla. Lo he estado probando y la madera húmeda no tiene ningún problema, ya que el aire pasa en medio de los agujeros que tiene al costado y el humo que saca es muy pequeño, así que en general ha servido bastante bien. Creo que en un próximo video de acampada vamos a probar calentar agua en esto. Yo creo que funcionará porque la madera, como verán, no es tan húmeda pero tampoco es demasiado seca, por lo que saca un poco de humo, pero en general se mantiene bastante bien activa la fogata. La verdad no hay nada de que quejarse, alumbra muy bien y el contenedor es espectacular. Simplemente tienen que tener cuidado a la hora de sacudirlo para que no se caiga nada de esto, ya que es muy pequeño, pero las cenizas caen bastante bien por los agujeros que tiene debajo. Así que nada, si quieren un video más extendido hablando más de esto, probándolo más, pueden dejarlo simplemente en los comentarios y nada, traeremos más de esto. Así que nada, primer intento, bueno, segundo intento, pero primer intento grabado ha salido espectacular. Así que nada, espero que lo prueben. También es bastante sencillo de hacer, como ya vieron. Y nada, dejen en los comentarios saber qué les parece.